Saluton spectantoj, mi nun pakas miajn aĵojn por translokiĝi vole ne vole. Danke al Andy Blair, mi povas resti ĉe la studentemo kie mi restis kun Chelsea pasintsemajne. Tamen ili volas ke mi eliru la du dormĉambran apartamenton por translokiĝi al unu dormĉambra apartamento. Mi ne taksas tion bona. Tute ne. Mi devas tute izoliĝi dum almenaŭ 4 tagoj. Kaj translokiĝi estas tute ne izoliĝi. Sed vole ne vole mi pakas miajn aĵojn kaj mi faras ĉi tiun ŝildon. Ĝi diras franclingve ke mi nun havas la koronaviruson kaj do oni nepre ne frapu mian pordon krom se li portas maskon. Mi havas similan ŝildon en la angla, sed mi ankaŭ faras version franclingvan por certigi ke ili komprenu. Dankon pro spekti, mi ĝisdatigos vin poste, espereble ĝis.